Патӑрьелӗнчи Турхан ялӗнче тӗнчипе паллӑ ӳнерҫӗсем, пултаруллӑ ҫамрӑксем кӑҫал саккӑрмӗш хут пленэра пуҫтарӑнчӗҫ. Ӑна ҫак тӑрӑхра ҫуралнӑ Алексей Кокель художник ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалланӑ. Харьков, Тутарстан, Ярославль, Кемерово, Саранск. Пленэра художниксем хӑш хуласемпе регионсенчен килнине шутласа пӗтерме те ҫук. Пурне те вӗсене ҫулсерен Турханта иртекен пысӑк ҫак ӳнер уявӗ туслаштарнӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем хаваслансах уҫӑ сывлӑшра хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Тараватлӑ ял халӑхӗ, ҫуртсем, вут-пуленккесем хӑйсен ӗҫӗнче йӑлтах сӑнлама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Малашне ҫак пленэра скульпторсене те хутшӑнтарма палӑртнӑ. Ун чухне, тен, Алексей Афанасьевича халалланӑ палӑк Шупашкар урамне те илемлетме пултарӗ. Карина Родионова та кунти сывлӑшпа сывласа ӳснӗ. Ачаранпах Турхана килнӗ художниксен хушшинче пулнӑ вӑл. Украина чӗлхине те кунтах вӗреннӗ. Шановні наші друзі, ми щиро вітаємо вас на нашій чувашській землі, на батьківщині великого Кокеля. Нехай дружба між українцями та чувашами міцніє за кожним роком, ласкаво просимо. Ҫав курав ятне патӑмӑр Туслӑх асамат кӗперӗ. Виҫ чӗлхепе. Туслӑх асамат кӗперӗ, Радуга дружбы, друж, Веселка дружби украинла. Пленэр утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура вӗҫленет. Унти ӳкерчӗксемпе ҫурла, авӑн уйӑхӗсенче тӗрлӗ кану ҫуртӗнче, Турханта, Чӑваш патшалӑх университечӗн Алексей Кокель ячӗллӗ музейра паллашма май пулӗ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Андрей Шоклев, Республика.